thlir tu te in zawaiin chi bai vek ule Merlin series hi mizozi nga chuan alar hle maya fans po anga hle la shelo po kan tam karing to lawani mase van doi thak takin Merlin series salel fapa artharapa King Uther Pendragon lema chang actor Anthony Head chu kumin kumsang ni somni paruk Jun ni khat khan kumsom sari pani mi ni na baurala actor Anthony Head hi pneumonia natna awanga baural ni in ama ero chu athi thu chu achung ten chanchin bumi te shiata anon puang zar lok lova Jun ninga khan afanu te pani Emily Head le Daisy Head te chuan an pa baural thu chu British media kal tlangin anon puang zarani Anthony Head fa te pani Emily Head le Daisy Head te po lem chan thiam ve thawan ni a actress ve ve an ni tin Anthony Head anupui Sarah Fisher po ni kumsang ni somni panga December tha mai khana lo boral to boka anupui na boral sana changa thlanga nuwa a boral zui ve ta mai ani Anthony Head mingpum chu Anthony Stewart Head ani a kumsang khan sakwa sumnga pali February ni somni khan London na Camden Town na apianga apa chu film siam tu ni in Verity Films din tu ani nge a anu po actress ani a apian ma changda ito in anule pati chuan lem chan khovel an lo dai thuk to boka ani po in an nung aron zui chhove a ama mai ni lavina unaw dang te po in entertainment khovel an lu chil veka a unaw pian pui te pani mi pa ve ve hi pakhat jok zai thiam ni in pakhat jok lem chan thiam ani a ezon nan beran mang vek bokani Anthony Head hi le khathiam theve pa ngai takani a ama ero chu zirna chunzom vak ai chuan lemchan khovel lu chil lo chu athlang zoka atuina lampanga hankal ngal mai chu adu zokani nadang ain actor ni chu athlang zok kumsang ni som pathuma interview na pakhata tinge actor ni ithlan career dang tinge thlan lo ti zona chu kapian ma chang to rengin ka chung ko athil lo bet sa ni a alo om ve top mai ni lemchan ti vel hianin min lo khat sa ve top mai ni kumruk mi lek kani lain kanu chanu show siam pakhata minin lantir ve a nuam kati ema ka hlimpui zia te kha kala shereng chu wangin lemchan hi ka sumlak lu na bertur ka na tho bertur ani ti ka chiang hal mai ani ati Anthony Head hi lemchan ngor ni lo deu music lama po aloril khop maya soito angin na unaw pa hi zai thiamani ka ti to kha chu wangin ani po in lemchan khovel le music khovel chu adai kop ve ta ni kumsang kha zakwa somra chawvel phe kha chuan ben pakhat red box ti tan back vocalist alo chang ve zak to bok ma se film san lama tui jok na chu film san lam alu chil thuk ta zoka a Merlin a zirba ka a othum na tak mai chuanin miril ru alo ne viau chin ni turani a oringot po alo lar pui ve to chin an ti film san tur avan lo hle boka chan na tur a mu chawmol mol renga fakna lama po model atan man a hlo chawzel boka tin series lar taka po inlan chawzelin mizoten kansha lar pakhat Doctor Who series a po special webcast version zo ka alawin lan ve to bokani a film inlan na te hi atam ve emawang hianin hansoi vek sen po ani big lova award po adong nual to bokani mase mitam zokin kansha lar na ber chu Uther Pendragon lema achan khana ni a BBC drama series Merlin na a inlan nuwa shiat a hlo le zwalani a film inlan na dang zong aya scene anga na ber pol ani bok den ama point Merlin series chu angai hlubik le Merlin series achan zo nuwa voice actor ang te po in career chu azau chhove zela kumsang ni som pahnia la te po aron ti chuak le daya a talented zia aron phau chiang viau a upat deuh lek to nuwa po film satna tura abuai ngai chuang lova kumsang ni somni pali thleng khan active takin role poimo tak ala changreng boka entertainment khovel ala lu chil reng bokani mase kumsang ni somni panga chhovel kha chuan a hrisel na te apan chhota boka lemchan khovel lampang chu a chol san ve devani a character chan nung bernita chu Julian Mars ti khani a kumsang ni somni palia ti chwa upgraded tiami khani a upat nu thleng po a film sang tura som tu ala nei reng dana actor chatak mai thopui nuam takani ti chu a chiang renga filmmaker hope in film shoot live vela boruak ti nuam ber tu ni anti china ni film ha chan reng in visual role ang deuh hi an chan tir deuh zia a character play chen khat phei hi chu an swal chin viau ni turani chu wangin ataka po panel omlo tak mai ni tura hian an ngai chin
ma se chu tiang ani hau lo maya ataka chuan nui du tak mai piam thu tho pe box si khom ni khwa vela nui pe ber an tiang chi kha ni a thil soi tur sheber an tiang chi kha ani melani a chian ten an soi dan chuan a fel ma anui duwa a chong du box si a abula omanwa ma azang khai bokani an ti tin comedy drama tepo a inlan fo bok Anthony het hian lel swal tak anga chan athiam ma prime minister anga chan athiam boka achang le librarian fel tak angin achang le dai chin character in person tak po ne taka achan chwa china wangin shiat a hlo le zwala character pakhat alar pui hlai lova character pakhat manga mi shiat hlo ani lova character shang in person tak achan china wanga shiat hlo ani zo kani mase mi zozi nga chuanin hairwala ni lo Uther ti engkhan kan shelar jok ma ome a film san puichin writer ni bok Brett Goldstein po in Anthony het chu miswal ngei tak lema chanchin mase atak taka mi fel ni thung si ani a chuwang tak chuan thiam taka miswal role ama mi zelet ling thok achan chwa china wang hianin actor dik tak skill nei chataka ni ti hairwal ani love ti na lo fak ve to chinani Anthony het hian kumsang khazakwa somriat pahnia animal welfare advocate Sarah Fisher atonga anin du ton chhawnga la dan pa ngai tak chuan anin nei hau lo anin nei lo na chan hi chuan lam sang te po a ombok ma se a chan dik tak ero shiat ani lo ma se Anthony het ngai da na chuan nu pa an ni a in nei fel thlap to angan ni fanu pahni an neya atira karon soyang khan an fanu te pahni poi actress ve an ni tin Anthony het nupui Sarah Fisher chukum sang ni somni panga December thla khan aboral to a ti chuan anupui na boral sina changa thlanga nuwa ani po aboral ve ta ni as my conscience seems to be I have hours ole thir tu te khati zong kha mizo hovin King Uther tia kan shadlar actor lar Anthony het chung chang le achan chin tlema zong karon soi thei te chuani thir tu te video karon post le tur mi lo ngai chan sak le ula tin atop thlenga min lo thlir sak china wangin lom thu ka soye